Sayın yolcularımız, istasyon ve araçlarda ağız ve burun kapalı olacak şekilde maske kullanımı zorunludur. Dear passengers, do not enter the stations and the trains without wearing face masks that cover your mouth and nose.
Güzel mi? Adam alayım mı eve? İnsan var mı? Yok, soruyorsun. Sayın yolcularımız hareket etmiştir. İnsan var mı? Yok, soruyorsun. Sayın yolcularımız hareket etmiştir. Sayın yolcularımız, İskele yolundan teknemiz boğazıkareleei. We are making